Fountain ka sa ulo. Yes! Sayang! Yatang. Sayang ay natin. Kanta, knife Kanta. is just a knife. Happy birthday. Happy birthday to you. Oh, dali. You're gonna hear me. Oh. Oh. Lah. Ikaw, marunong ka? Ikaw na. Thank you. Maganda ka ba, Tasha? Ganda. Maganda. Oh. Maganda ba yung may fountain sa ulo? Yung fountain. Oo, Ganda ka, ganda. O, kaunta. 1. O, kaunta na. Pepay. Bye-bye. Pero na pepay ba? Pepay.